Nā wai te puehu i tū i ngā kanohi tūpuna Māori ki runga ārai uwhiuwhi i Amerika, kātahi te puehu ka tatū kē atu i te rā nei, puku ana te rae o tētahi o ngā uri o Rotorua, nōna tētahi o ngā kanohi ki runga i ngā ārai uwhiuwhi, uhi paraikete hoki e hokona ana i te pae tukutuku Fine Art America i Rakati.com. Hei tā tētahi o ngā mātanga mana whakairo hinengaro o Aotearoa, nā te ngoikore o ā tātou ture e pēneitia nei ngā kanohi me ngā toi Māori. Nō reira, kia huri ake tātou iāianei ki a Peata Melbourne me ngā taipitopito o te wā. Peata. Hi Scotty, inanahi kōrero ahau mō te toi moko me na whakaahua o ngā tīpuna Māori kua tāngia ki te ārai uwhiuwhi e ngā kaitaurima o FineArtAmerica.com. Na, i tae atu ngā riri a te Māori ki tētahi o nā kaitaurima, ināianei kua tango i na pikitia toi moko e ia mai te whārangi ipurangi. Engari kai te iri tonu wētahi whakaahua o ngā tīpuna. I tēnei rangi, i kite au i tētahi rangatahi Māori ki runga i te pae tukutuku nei o FineArtAmerica.com. How te tot? Tote bag. How tero? He 23 tāra 50 hēneti Amerikana te utu ki te hoko i tētahi pēke me te mata o Rangihouwhauwhau. Ohorere, tino ohorere i taku wā tuatahi kitea atu i toku whakaahua i runa i a Pukamata, aue, taukiri. E ai ki tēnei rōia mana pupuri, he mana tō Rangihau ki te wero i te hunga mahi hē. It's not something that's protected by a specific act or regulation in New Zealand. It's it's protected by a variety of of laws, including the Fair Trading Act, potentially trademarks rights can come into play and potentially passing off. Mā ngā ture whanonga hoki e tiaki i a ia. Mōna whakaahua o ngā tīpuna, ka mutu ngā ture mana pupuri whai muri i nā tau 50 ka mate te waituhi. Nō reira, kua kore nā mana pupuri i runga i a Lindau. Is it fair to say then that New Zealand laws are flawed? In terms of protecting moral rights, yes they are. And in, in the case of Maori rights, it's probably even more true. There's nothing in the Copyright Act about protecting Maori assets in particular. Hai tāna hoki ka noho whakaraerae ana ngā āhuatanga Māori, koia ki tāwāhi. Āe, me tino kā ake i ngā ture, āe, me whakaae te tangata i te, i te tuatahi kia, kia whakaatuhia tōna kanohi ki te ao. Nā, hei tāpiri atu ki nā kōrero a Sebastian Emmerich, ko nā ture kai tāwāhi pēnei i Amerika, Ūropi me Piritānia e āta tiaki ana rātou i ngā tangata nō rātou ake whenua, engari anō mō ngā ture o Aotearoa, āhua koretake nei, nō reira me tirohia anōhia te ēnei ture e nā kaitōrangapū pea. Nā, i wai anō au ki, i īmēra hoki ki taua whārangi ipurangi o fineartsamerica.com, engari kāre anō rātou kia whakahoki kōrero mai, nā reira, e Scotty, ka whai tonu au i tēnei kaupapa mō āke tonu atu. Kia kaha koe Peata, ka pai tō rangahau, nā tō rangahau e tiaho mai nei te māramatanga ki a tātou katoa. Kia ora rā koe.